Urang ko pakoa ndak sumbayang, pareman gadang tu, ah. Atu rumah anaknyo batok rumbio baru, induaknyo ado barasaki. Den tuka tok rumah anak angko yo, jo seng. Tarimo kasih, Biai. Jadi, amaknyo tarago mancari pitih untuak tukang mamasang atok, talatak atok tu di rumah. Pulang kawannyo di rantau maajak bakoa. Ah, pitih ndak ado, hanyo turunan atok tu baliak nyo jua. Ah, tu panyakik ampok ko, Pak, judi ko. Lah abih nan lia, nan jinak dijua. Rupo ndak tobat-tobatnyo doh, Pak, malakik mati. Ha. Jadi, kutiko nyo ka mati, sangaik payah. Payah kalua angoknyo tu. Ah, kecek urang gaek-gaek, bukakan lotiang jo atok dakek kasuanyo lalok ko je. Ah, babukak lotiang, wah, bukak atok. Kan lah tarang ka dakek kasuanyo tu, tu. Indak je dah. Ah, tibo kawannyo mancaliak. Ado aka cek kawannyo. Den tunggu pai den sabanta je. Pai nyo ka lapau, nyo ambiak, nyo bali karateh koa cek. Nyo baituang ka kawannyo tu. Mati lansuang, Pak. Tu carito urang pun ndak lah mancaliak dah. Nah. Jadi, benar juga kata Rasulullah, a nan dibiasoan iduik ko itu mambawo awak mati. Jadi, biasokanlah nan baiak-baiak karajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Bonjo nak ka Pasaman, singgah sabanta di Tanjuang Bungo, tetaplah kito taat kapado Tuhan, semoga kito basamo-samo masuak sarugo. Tu sabanta ko se den karang pantun. Lai tadanga di ibu-ibu ambo mambaco salam ka balakang tadi? Tapi ndak sadonyo manjawab. Ambo pantuni ciek ni. Dari Baso ka Tanjuang Alam, pai balanjo ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan ndak sato manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ampek Angkek di Tanjuang Alam, rami balainyo Pasa Baso. Sia ibu-ibu jo apak-apak nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Lai sehat se apak-apak, ibu-ibu? Malam kini ari nan ujan-ujan santan, bapayuang karak sipuluik, mandaki Bukik Kue Bolu, manurun ka Bancah Raga-raga. Talayang pandang bakeh haji, tasanda tangan ka kalamai, malatuih badia pisang gadang, taserak peluru ondeh-ondeh, mangabuik asok sagun-sagun, tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang, bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi, duduak manangih sarikayo, ambo sorang nan ka manyalasaian. Iyo. A nan iyo. Itu sadonyo salero. Bapantun ambo ciek lai deh. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang. Jan dipaserakan saroknyo. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. قال الله تعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Tuanku Imam Bonjol, Jorong Tanjuang Bungo. Nan kito muliakan barisan niniak mamak, pagawai adat, pagawai sarak, dan juga imam khatib, alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Saluruah bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, iduik tampaik banazar, mati untuak baniaik, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Saya doakan barisan niniak mamak, barisan alim ulama, barisan bundo kanduang, Bapak Koramil, Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa, seluruh pemimpin-pemimpin kita nan ditinggikan sarantiang, nan didahulukan salangkah. Kita doakan beliau, termasuk Bapak Wali Nagari jo Bapak Wali Jorong, teguh dan jujur memegang amanah. Amin, ya rabbal alamin. Curito awak malam kini, kalau ibu-ibu, apak-apak suko, ambo taruihan curito ko. Kalau indak, ambo tuka. Dek ustaz ko mudah se manuka judul tu. Bab itu, nyo lah biaso mangecek. Ambo ingin manyampaikan judul, ado urang nanti sakaluarga masuak sarugo. Suai ndak judulnyo itu? Ambo tanyo apak ibu dulu, menginginkan ndak masuak sarugo sakaluarga? Ingin. Ambo jan lai sakaluarga. Doa ambo yo, Pak, Bu, ko ambo kecekan yo. Ya Allah, seluruh jamaah nan mandanga kaji ambo sacaro lansuang, atau melalui media sosial, atau nan man-share pangajian ko ka TikTok, Snap, Padio, kemudian nyo amalkan di urang kaji ko, bialah nyo di Amerika tingga, bia di Australia, bia di Malaysia, bia di tambang ameh di ateh ko. Ya Allah, masuaklah urang tu ka dalam sarugo sadonyo, ya Allah. Itu doa ambo, Pak. Tamasuak ndak awak sadonyo? Tamasuak. Acu itu bana cinto ambo ka jamaah. Jadi, dek ambo cinto jo jamaah, babulan-bulan jamaah ko marencanakan maundang ambo. Mako, ambo dicintoi lo andaknyo. Baa caro mancintoi, Ustaz? Jan lalok ambo mandanga kaji. Itu sajolah mah. Syukur ambo. Iya kan? Ustaz Viral ko ndak mudah maundangnyo doh, Bu. Babulan-bulan manunggu. Datangnyo ka kampuang awak baujan-ujan, jalan babelok-belok, iya kan? Inyo lah gaek, awak lalok, lai bataratik awak tu. Nah, itu nyo. Jadi, jan lalok salamo sajam. Lai talok? Ha, lah syukur ambo mah. Iya kan? Kaum muslimin, baa mangko bisa urang masuak sarugo sakaluarga? Karano nyo samo bariman, samo bertakwa, cocok suami istri, ndak pernah batingkah walaupun banyak musibah, ya kan? Dan taat kepada Allah. Dari abaknyo, sampai laki bini, sampai anak minantu, sampai anak cucu, masuak sarugo. Alah ado contohnyo dalam Quran, urang nan sarupo itu, Ustaz? Alah, sia? Nabi Ibrahim. Bu. Oh, Bu. Bara umua Nabi Ibrahim? Indak Ibrahim Bonjo doh, Ibrahim Rasulullah. Bara? Labiah kurang 300 tahun. Umuanyo nan 300 tahun tu, Pak, ka untuak a nyo pagunoan? Kalau kito kadang-kadang manjamu urang makan, Pak, baralek, mandoa, atau basamo-samo mode ko, ah. Mandabiah kambiang, Pak. Ikan sarupo musajik di ateh tu, ah. Urang ka sawah, urang ka manyabik, biasonyo nyo undang ambo tu. Lele urang mandulang ameh tu, ah. Ah, musajik namo tu. Iya kan? Nabi Ibrahim tiok ari, Pak, manyadioan catering. Kalau jam-jam makan, nyo duduak di bangku-bangku di laman, sia nan lalu nyo bawa makan ka rumah sadonyo. Lah ka pulang beko urang ko karakan karao, sudah makan mambao, nyo bungkuih lo sadonyo supayo ko. Atu nyo agiah lo, bab itu nyo kayo. Ya kan? Jadi, apak-apak, ibu-ibu nan kayo, jan dilapia se pitih tu sorang. Lai tadanga dek apak tu? Mandapek ameh, tigo ameh sahari. Mangaluan ndak amuah. Tu nyo karate dek malaikat nanti, caliaklah. Jadi, nyo kan terima kasih. Terima kasih. Sudah diterima? Sebahagian dikasih lagi. Ah, Nabi Ibrahim, sampai umuanyo 300 tahun ka mati, manjamu urang makannyo lai. Jadi, kayonyo tu bajaso, Pak. Ya kan? Tu nan kaduo, ari rayo kurban, ari rayo Adha, bara nyo mandabiah jawi 100 ikua. Bara nyo mandabiah kambiang 1000 ikua. Beko lah jadi dagiang nyo antaan dek urang sasamba ka rumahnyo. "Oi Nabi Ibrahim, ko untuak digulai ibu, ah." A jawek baliau, "Ma qarraba ma laisa indi." A nan alah ambo korbankan, jan diagiah jo ambo lai. Cubo Ibrahim nan kini, Pak, cubo baitu itu. Nyo bakorban sikua jawi, indak Pak babasoan dagiang tu. Bisuak nyo aliah tampek korban. Urang kalera sikua jawi den ka korban, indak babaso nyo dagiang tu. Pantas ndak nyo sakeluarga masuak sarugo? Pantas. Iya kan? Nah, bininyo baa, Ustaz? Masuak sarugo. Kenapa? Dalam ayat nan ambo baco tadi, Pak, malaikat mangatokan dalam ayat tu, "Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab." Nanti lah masuak kito sarugo tu sakeluarga, Pak. Datang malaikat. A katonyo, "Salamun alaikum bima sabartum." Salamatlah kamu, wahai sakeluarga nan dalam sarugo, ba mangko bisa engkau masuak kamari, bima sabartum, karena engkau sabar. Ba mangko urang saba masuak sarugo, yo nyo rela sasadonyo. Ujan ari, alhamdulillah. Paneh ari, alhamdulillah. Dapek tanaman babuah, alhamdulillah. Lai babuah haragonyo murah, alhamdulillah. Balaki bininyo ciek lai, alhamdulillah. Pokoknyo, a se nan datang, itu ndak nyo irauan. Tu urang sabar. Iya kan? Sia contohnyo? Atau istri Nabi Ibrahim nan tuo tu. Namonyo Ibu Sarah. Tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim ko sore-sore. Ah, istrinyo ko paham bana, Pak, nyo dakek-i, nyo uruik-uruik pungguang Nabi Ibrahim ko jo minyak GPU. Iya kan? Alah ado jo minyak GPU sari tu, antahlah, pokoknyo nyo uruik. Ah, katonyo, "Daim." Bapo bininyo tu kinyo? Samo jo awaknyo, awak kan ndak ado jo, "Oh, Da Ibrahim," lai tu. Indak, Daim sih. Kalau Siti Hawa ka Nabi Adam, "Dadam." Ya kan? Kalau induak ustaz, ba ustaz, induak ambo, induak ambo, itu ndak ado tadanga dek ambo nyo bauda, batuan, ndak ado doh, Pak. Kalau lah masak nasi, ai, cek induak ambo tu ka ayah ambo, "Oi, makan lai." Ayah ambo galak tu. Tapi anaknyo sampai sambilan. Ndak ado bauda doh, Pak. Iko ado urang bapapi, mami, abi, umi, 2 hari carai. Karano ndak mendalami arti pernikahan. Ba mangko tamanuang na Daim, bagilah rusuah tu, awak kan suami istri Daim. Nyo bae bapantun dek bininyo ko. Si muncak mati tarambau ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Kito basuami ko ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Aua mangko ndak runtuah Daim dek ado tabiang, tabiang mangko ndak taban dek ado aua. Bagilah keselidihan Daim tu jo ambo, jan bamanuang sorang. Akal ado nan ka ibu tiru tu. Kalau tamanuang-manuang suami jan diariak. Apo nan bamanuang ko pailah nyo. Kan? Mancari lalai bamanuang sajo. Tambah tarumuaknyo. Lai tadanga dek ibu dek ngecek tu? Awak lah tuo, alun dapek anak lai. Iko nan den pikian tamanuang den. Kecek bininyo, ambo lah tuo lo, lah gaek, lah lamo ambo keropos, eh, monopos. Ndak mungkin ambo malahia lai. Tapi ambo caliak Daim, urang gaek sarupo uda ko babini nyo jo nan mudo, baranaknyo. Bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban a? Korban parasaan. Sabananyo di madu ko padiah Daim. Padiahnyo di sini, di sini, di sini. Tapi demi Daim, supayo dapek anak, ambo izinkan Daim babini. Ha. Di siko latak kesabaran istrinyo Siti Sarah. Itu nan ka ibu tiru. Kalau lah 10 tahun balaki, ndak dapek anak, izinan se nyo babini ciek lai. Ya kan? Nyo maujinyo baitu, disuruahnyo babini jo nan lain, baranaknyo. Bararti ndak salahnyo. Kok indak awak saliang manuduah sajo, waang nan diunah, indak kau nan mandua, waang nan diunah, indak kau nan mandua. Ah, tuduah-manuduah. Izinan sajo babini ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu. Tapi nan lah 15 tahun sudah nikah. Iko apak satahun baru lah babini lo ciek lai. Ya kan? Gilo babini satiok tahun. Pancarian saketeknyo. Awak kalau ndak banyak pitih, jan babini banyak. Lai dapek dapek pantunnyo. Abih ado tunjuakan. Ya kan? Kopi paik indak bagulo dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Jadi Siti Sarah tu sabar. Dek sabarnyo baa? Nyo izinkan suaminyo babini. Babarapo puluah tahun kamudian, hamilnyo, Bu. Lahia lo anak laki-laki. Anak Siti Hajir bini Nabi Ibrahim nan kaduo tadi namonyo Ismail. Babarapo puluah tahun kamudian, baranak istri gaek ko. Baa mangko bisa baranak, Ustaz? Nyo kan lah monopos. Nyo mudoan dek Allah baliak. Bantuak umua 19 wajahnyo, haidnyo baliak. Atau suburnyo, baranak, diagiah namo anak tu Ishak. Ishak tu lah gadang babini, lahia anak Yakub. Yakub tu lah gadang babini, lahia anak, itulah nabi-nabi sampai ka bawah. Masuak sarugo ndak? Nabi se cucu liau, Pak, masuak sarugo. Ya kan? Jadi sudah ada calon, ya kan? Masuk surga sekeluarga. Kan yo ingin awak? Ah, ingek maingekan awak, Bu, sekeluarga. Sarupo ambo, Bu, anak ambo balimo. Ya kan? Cucu kini lah 11, minantu limo, anak limo, baranyo? 10, cucu 11 lah, ra. 21 ambo ciek. 22. Sabananyo lah 23 sari. Baitu, ibu maningga, gantinyo ndak ado sampai kini lah. Ah, ini, Pak. Ah, tingga kami 21 lai. Ah, ingek-ingek, maingekan awak. Nan partamo, tiru Lukman. Lukmanul Hakim. Lukmanul Hakim tu, a nan nyo ingekan ka kaluarganyo. Wang rajin-rajin sakolah yo, buliah jadi bupati ang ti, ndak itu nyo ingekan. La tusyrik billah. Inna syirka la zulmun azim. Kalau ingin masuk sarugo basamo-samo jo anak bini, Pak, nan ka diingekan inyo, jan persekutukan Allah. Sampai kini masih banyak urang Islam ko manyambah kuburan, Pak. Caliak dapek di HP. Ka kubua tu nyo madok salat basamo-samo, tu juo nasi nyo samba ka sinan. Tu nyo mandoa di kubua tu. Katonyo wali-wali kubua tu nan ka manyampaian doanyo. Onde ko karajo sio-sio ko mampersekutukan Allah. Urang mati ndak bisa manolong awak lah, Pak. Urang iduik ko sia ndak bisa manolong awak sadonyo. Tak tolong, Pak, den banyak lo anak den ka diurus, waang lo ka den tolong. Ha. Apo lai urang lah mati, ndak bangok. Lai tadanga dek Apak tu. Banyak jo kini urang lah manyambah kuburan ko baru. Iya kan? Ah, ingekan ka anak awak, ka bini awak, la tusyrik billah. Jangan persekutukan Allah dengan segala macam yang engkau anggap keramat. Ado nan dianggap urang cincin keramat, keris keramat, kubur keramat, batang kayu keramat. Samaso Nabi Musa, jawi nyo sambah, nyo ketek jawi tu keramat. Jadi baruak urang tu, Pak, jo jadi babi. Nah, jadi ingek maingekkan awak ko. Nan partamo, akidah. Ingek ka istri, ka anak, ka minantu, jangan persekutukan Allah. Nan kaduo apa? Aqimis salah. Ingekkan salat. Banyak nan mudo-mudo manyio-nyiokan salat ni, Pak. Jaleh nan mudo, urang tuo sado. Ambo ka batanyo, ambo apak manjawek jujur. Ado ndak urang Katolik di Tanjuang Bungo ko? Di Bunjo lah. Urang Protestan? Ndak ado kan? Urang Islam nan tak sumbayang? Ha. Itu tando lai jujur, Pak, tu. Kok Pak linduang ai kecek ambo. Ai ko nan babayo bana, Pak. Kalau ndak ka sumbayang, kalua sajolah dari Islam. Ndak usah baagamo Islam. Bab itu, "Man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara." Barang siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Amuah ndak kito disabuik kapie? Indak, Bu. Ambo Islam manga kapie kecek ang. Kecek Nabi, urang maninggaan salat kalau nyo mati, baa, dalam maninggaan salat tu matinyo. Apak liek di rumah beko jo ibu surek At-Taubah ayat 84. Urang nan maninggaan salat mati. A kecek Allah, "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abadan." Jangan engkau salatkan jenazah urang nan mati kutiko nyo iduik ndak salat. Sudah tu a kecek Allah lah, "Wala taqum ala qabrihi." Jan ado upacara di kubuanyo. Sudah dibanam pai se lai. Jan mandoa lo sinan. Bab itu, "Innahum kafaru billah." Dia kafir kepada Allah dan Rasul-Nya. "Wa matu wa hum fasiqun." Jadi, urang Islam nan indak salat, matinyo mati fasik. Nah, alasan nan kaduo dek Nabi, "As-salatu miftahul jannah." Salat tu anak kunci sarugo. Sarugo tu bakunci, Pak. Anak kuncinyo salat. Kalau urang ndak salat, Pak, lai ado anak kunci tapacik di tangannyo? Ndak ado. Mambana awak ka urang, urang nan mambukak kunci partamo, kito iriang lah, Ustaz. Ndak bisa, Pak. Itu bisa di bioskopnyo, sadang di bioskop se mambayia lo, Pak, lo. Iya kan? Nah, ini. Ndak bisa. Ah, jadi sampai manyampai lah awak supayo sadonyo nanti masuak. Kalau ambo sacaro umum manyampai ko, Pak, sabab jamaah banyak ko. Iya kan? Dan ambo manyampai itu di musajik ko lo jo di musala ko nyo, Pak. Asa diundang urang lah ambo. Ambo sampaian a panyakik masarakat, ambo sampaian. Kalau ambo diundang ko. Kalau di lapau, ndak amuah nampak urang badomino di lapau. "Eh, kalian badomino." Tu harus sanang je. Tapi kalau di musajik ko ndak barani urang ko doh, Pak. Ya. Iya kan? Permainan malalaian ibadah ndak? Ah, cubo caliak urang main bola wakatu magrib tu, ah, lai salat? Indak kan? Ha. Ah, masih ado, Pak. Ko di Padang, di Bonjo, ndak tahu, urang salat zuhur nyo badomino nyo. Ado ndak? Urang salat isya nyo badomino, ado ndak? Ambo yakin urang badomino ko, Pak, ndak ka ado zikir dah. Nyo latak mah tu domino tu, subhanallah. Ya kan? Nyo uleh lo ciek lai. Walhamdulillah. Lai. Apak nan badomino ado ndak? Ado macam itu. Paliang-paliang basorak gadang-gadang. Iko mandan dek ko gadang sarawa. Lah dipanciang dek awak, ndak nyo latak batu tu. Aupek maupek nan lain. Jadi permainan melalaikan ibadah. Ah, dunia itu penuh permainan. Jadi apak-apak nan lah sagaek ambo, nan di bawah ambo saketek, sudah salat isya lalok lai, Pak. Supayo tasintak awak salat tahajud. Kalau badomino laki satu, lai ka mungkin tajago jam 3? Indak. Iya kan? Nah. Jadi, jan badomino jo lai awak nan lah gaek-gaek ko. Sudah salat isya, baco ayat gak duo laman Al-Quran tu lalok lai. Ka lalok tu bauduak. Supayo kito para jamaah dilindungi Allah. Jan ndak bauduak, gosok gigi, itu mamaliaro gigi. Ndak ado cirik gigi tasalek awak ka lalok tu di garaman. Barasiahan. Alatnyo lah banyak kini, ndak ka jo paek ge doh. Pepsodentnyo a nan katuju. Dek nan dahulu pasta gigi ko Pepsodent, a namo tu lakek ka Pepsodent se. Nyo ado nan Deliden, ado Apak Den, ado Biai Den. Ya kan? Ah, tapi nan populer tu Pepsodent. Ya kan? Barasiahan gigi ka lalok, bauduak, baco tigo kul. Tigo kul, ba Ustaz? Kul, kul, kul. Ndak itu doh. Qul huwallahu ahad, salasaian. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Baco ayat kursi, ndak kursi, kursi, kursi doh. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qay. Tu mairiang ka suok, jan manungkuik. Manungkuik tu lalok setan. Mairiang ka suok, latakan tangan di ateh banta. Tu dilinduangi Allah awak malakik pagi. Ba mangko ka suok mairiang, Pak Ustaz, ya kan? Karano jantuang latak sabalah kida. Kalau awak mairiang ka suok, jantuang ko aman. Kalau awak mairiang ka kida, taimpik jantuang. Tu teori kesehatan lah tu, Pak. Jadi lalok ko se, Pak, diatur, ndak sembarangan. Ado urang pulang di ma-ma, nyo ampeh badannyo lansuang ka kasua, lansuang manungkuik. Atu lalok setan. Berserah diri ka Allah lo. Ba mangko berserah diri awak, Pak Ustaz? Kok mati sadang lalok? Ado ndak urang mati sadang lalok? Ado, dijago lah tagang sanyo pagi. Iya kan? Ko nan bapiciang-piciang danga kaji, ko alun tantu malakik pagi umuanyo ko doh. Lah den kecek tadi lalok jo lai. Ka lalok ko danga kaji. Ba mangko banyak urang takalok tu, Ustaz, nyo basanda. Cubo lapehan badan. Lah, amuah takalok tu. Nah, Bu, Ibu picayo ndak awak nan sehat ko bisa mati? Sudah awak mangaji ko beko, kan lah pulang awak ka rumah masiang-masiang. Ado paniang agak sorang. Nyo anta ka puskesmas nan di muko ko dek anaknyo. Dipareso dek dokter, kiro pacah pambuluah darah di lihia. Ndak ado lai kecek dokter, kecek dokter. Ah, pagi-pagi diumuman dek pangurus di Musajik Imam Bonjol ko. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah kito dari Tanjuang Bungo yang serius mendengarkan kajian Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sekarang jenazah sudah dibujurkan di rumah duka. Besok salat subuh kita datang melayat sudah salat subuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Atau awak nan alun tahu batanyo-tanyo, sia nan maningga, sia nan maningga, sia nan maningga. Itu nan basanda di tunggak mandanga kaji tu. Bisa ndak? Apak-apak nan basanda jan takuik lo, tu contoh. Taruih se lah basanda. Atau ustaz nan sadang mangaji ko, bisa ndak mati? Bisa. Atau mangko awak taruih disuruah basidakah. Lah jalan kotak infak tadi? Lai baisi? Nah. Ado urang kotak infak ko lalu, andak nyo isi. Ya kan? Nah. A bedanyo jo sadakah? Sadakah lah banyak ibu basadakah tadi. Ndak nan mambawa pitih ibu, ibu lah basadakah. Ah tu, ibu galak. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum memandang wajah saudaramu, itu sedekah. Karena senyum memperlihatkan hati yang senang, hati yang gembira. Tapi kalau kotak tadi lalu tu, bitu siak kecek ka kotak tu. Ndak baisinyo. Ha. Jadi kalau kotak tu lalu diisi. Atu bedanyo sadakah jo infak. Ah, tu salah satu ciek lai tu untuk masuk sarugo sakeluarga, jan kikir. Tapi nan partamo tadi, hindarkan diri dari syirik. Yang kedua, dirikan salat. Salat tu jagolah bajamaah. Iya kan? Ambo jo Pak Abbas dek musafir, tapi kami bajamaah juo. Iya kan? Ah, kami sudah salat magrib tadi, taruih dibayia isya, tapi bajamaah. Kalau awak salat bajamaah tu teratur, Pak. Bab itu, awak sarantak ka ateh ka bawah. Kalau urang salat sorang-sorang, sabanyak ko, Pak, indak pakai imam awak salat doh. Pasti bantuak alu kinci bantuak. Kan? Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Tapi kalau dikomando dek imam, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Rancaknyo, Pak. Cubo Pak caliak di Makkah, di TV caliak. Rancak dicaliak urang samo sujuik, urang samo rukuak. Nampak persatuan. Kemudian sabalun imam takbir, kecek imam ka. Sawwu sufufakum wa'tadilu. Rapatkan bahu, ratakan tumit. Aba mangko dirapekan bahu bajamaah tu, Pak? Urang Islam ko iduik ndak sendiri-sendiri doh. Acara malam kini ko, kalau ndak bahu-membahu ibu-ibu jo apak-apak, lai ka mungkin satiok urang ko diagiah teh botol. Ndak mungkin, Pak. Paralu dana. Ha. Ado nan nyo simpan-simpan se, buliah ka nyo cek caliak di rumah. Iko sadakah dapek di Masjid Imam Dek kebersamaan. Kalau dikumpuan kue jo pisang ko, banyak jo pitihnyo kalau awak sorang mambayia mah, Bu. Iyo apo ndak? Ah, makonyo nan lah dikatangahan ko makan supayo jan mubazir. Kok lamak kuliknyo pisang tu makannyo. Iyo kan? Jadi ndak manyaroknyo tu. Kok lai lamak. Iyo kan? Kok ndak lamak tu ka banyak lai. Apo mangko bisa terlaksana acara awak malam ini? Karena kebersamaan. Salat bersama tu nan manunjuakan salat berjamaah. Bu, oh, Pak. Apak lai mancaliak dunia hewan dalam HP? Ha. Nama zebra kambiang nan nyo tangkok di singo? Nan manyisiah-nyisiah dari kawannyo, Pak. Nyo sabananyo ndak manyisiah doh. Nyo lah gaek, kakinyo lah barek di bajalan. Jadi tatingganyo dari rombongan, ah, itu nan nyo kaja di singo. Jadi salat jan manyisiah-nyisiah. Iya kan? Bajamaah lah awak. Nyo tangkok di setan, ndak harimau doh. Iya kan? Ah, tu. Tapi kalau kito bersinergi, basingguangan bahu, dirapekan tumik, ya kan? Jo kaki, alhamdulillah. Setan takuik. Jan lah setan, Pak, urang Yahudi se takuik. Urang Yahudi timbua takuiknyo, Pak, kalau salat subuah lah samo raminyo jo salat rayo. Tapi pabilo tu, Pak, satiok nagari nan salat subuah samo raminyo jo salat ari rayo, pabilo ka tibo di nagari awak? Buliah ambo tanyo? Salat subuah beko di masajik Imam Bonjol ko, lai sarami wirid ko urang? Ha, indak, Pak. Lai panuah sasaf? Ha, indak lah. Atu, Pak. Ah, urang Yahudi takuik kalau salat subuah ndak tamuek di masajik lai. Sumbayang rayo tu kan ndak tamuek di masajik, Pak. Tu ko suruah di lapangan. Hukumnyo wajib atau sunat? Ah, jadi urang pado ndak dituduah ndak salat, ari rayo tu se nyo sumbayang. Nyo bali baju koko baru, kain saruang baru, sajadah baru. 5.30 lah nyo latakan ka lapangan itu. Nyo piliah saf di muko. Beko nyo basadakah 2.000 sajo. Apa-apa itu. Jadi kan nampak jo dorang, lai salat si anu, lai nampak nyo salat rayo. Sabagian urang Islam, Pak, masih baitu pamikirannyo. Paralu dinyo salat sunat dari salat wajib. Ambo itu kauntuangannyo ambo jadi mubaligh ko, Pak. Iya kan? Banyak salat di musajik daripado di rumah. Salat di rumah tu kabanyakan salat tahajud. Kalau kami pai jo Pak Bas ko ka Pakanbaru, ka Dumai, tu salat tahajud tu di hotel. Ya kan? Awak ndak bisa lalok-lalok doh, ka kuliah subuah lo, Pak. Di 3.30 lah jago. Kalau Pakanbaru kami ya, seindak-indaknyo tigo jadwal sahari tu. Subuah, zuhur, malam. Apa syarat lagi untuk masuk surga sekeluarga? Kita harus pemurah. Ndak boleh kikir. Ambo ucapkan terima kasih ya Pak Ibu nan dijalankan dek pengurus tadi, kotak infak lah baisi. Itu gambaran orang tidak kikir. Kikir tu berbahaya, Pak. Bab itu, indaknyo ganti rasaki awak dek Allah segitu ka segitu sajo. Diganti rasaki awak ndak kikir, Ustaz? Iyo, bacolah ayat. Kok ndak picayo? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika kamu syukuri, Allah akan menambah. Jadi, mainfakan arato awak sabagian tu merealisasikan syukur kito ka Allah. Baso arato ambo ko, ya Allah, ndak ambo makan sorang sajo. Ado ambo infakan untuak masjid, ado untuak panti asuhan, ado untuak anak yatim. Lai ambo isi pos-posnyo, ya Allah. Ah, diganti dek Allah liek tu, Pak. Gantinyo ndak tangguang-tangguang. Ndak ada sejarah mencatat orang yang pemurah yang jatuh bangkrut. Yang banyak bangkrut tu orang kikir, Pak. Karano ndak amuah babagi rasaki, nyo paso dek Allah mangaluan, kok indak datang urang maliang, kok indak datang api, ndak datang galodo, ndak datang banjir, nyo anyuik rumah tu jo ameh-ameh tu. Ya kan? Nah. Jadi jangan kikir kalau ingin masuk sorga. Bu, nan jadi contoh yo Nabi jo. Lai ndak bosan ibu ambo curito Nabi? Indak. Tadi kan Nabi Ibrahim. Kini Nabi Muhammad lai. Nabi Muhammad tu ndak kayo sarupo Nabi Ibrahim doh, Pak. Tapi asa ado dinyo arato tu nyo bagi capek. Sahinggo Nabi Muhammad tu kutiko ka angoknyo ka kalua dari badan, Pak. Kan ado kini galuak di tampek bauduak untuak panimbo aia dari plastik. Atu bara buah 10.000 tu? Tigo. Duo. Nah, rancaknyo yo. Itu se tingga dek Nabi kutiko ka maningga lai. Nyo tanyo dek Fatimah anak baliau, "Ado jo pitih ayah, Yah?" "Ado 30 dinar, pi sudah ambo sadakahan tadi. Jadi nan tingga kekayaan ambo, galuak untuak panimbo aia untuak bauduak." Nah, tu Nabi tu, Pak. Apo nan ka diisap di akhirat nanti? Apak nan manambang ameh ko, apak balanjo se surang, sansaro apak di akhirat nanti. Picayolah. Nyo isap dek Allah tu mah. Bara apak dapek ameh sahari, nyo catat. Ya kan? Ndak ado dibagi ka fakir miskin tu, dilapi se surang. Ndak ado masuak ka musajik, malah ka bini se kikir. Ya kan? Mintak balanjo bini, pitih ka pitih se dek kau mah, carilah laki nan lain je. Ha. Iko alamaik ka sansaro badan. Bu, suatu pagi, Nabi ko diagiah dek urang kayo kambiang 100 ikua. Kalau awak kini pulang dari musajik, Pak, ado urang kayo maagiah kambiang 100 ikua. Nan tapikia dek awak dulu agak, dima rumpuik ka ditanam. Sabab ndak mungkin kambiang nan 100 ikua dilapehan abih bungo urang dinyo. Ya kan? Sudah tu, bara gadang kandangnyo ka dibuek. Nabi ndak mau mikian itu tu, Pak. Kambiang ko nyo agiah dek Allah malalui sadakah urang. Kini ambo agiah lo ka urang lain. Di malakik baliau tibo di rumah, nama urang miskin nan nampak baliau, baliau agiah sikua surang. Iya kan? Tibo baliau di laman baliau, sikua se tingga, Pak. Nyo dabiah, "Bismillahi Allahu Akbar." Karajo ko sadonyo pangkanyo bismillah, pi ujuangnyo balain-lain. Kalau awak ka lalok, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Kalau awak ka makan, ka naiak kandaraan, "Bismillahirrahmanirrahim." Ado tambahnyo nan lain untuak naiak kandaraan. "Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim." Kalau bergaul suami istri, "Bismillahi Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani." Anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko, ya kan? Jan nafsu se dikamukoan awak ka bagaul jo suami tu. Ya kan? Baco doanyo. Tu mangko banyak anak sarupo si rangkak parangainyo kini. Karano ayahnyo ndak maco bismillah jo bininyo, lansuang se bagaul. Samo jo ayam bagaul. Krak, krak, krak. Indak ado nan nyo baco ciek. Ayam kan model itu tu. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah, lai tahu ibu si rangkak? Nyo ciek-ciek nagari lain namo mah. Di siko namonyo. Iyo si rangkaknyo. Jadi suatu kali, apak si rangkak ko lah gaek. Anaknyo kalua dari talua, baraja bajalan. Batanyolah apak si rangkak ko ka anaknyo, "Yuang." "Iyo, Yah." "Sajak kalian kalua dari talua, lai ang paratian ayah?" Lai. Baa ayah nampak dek ang? Ayah arahnyo jalan ka tambang ameh ko, tapi langkah ayah ka, madok ayah ka tambang ameh, langkah ayah ka kumpulan je. Sirangkak madok ka sinan, nan jalannyo kan kamari tu. Iyo. Ha, lai tahu ibu sababnyo? Ah, batanyolah apak sirangkak tadi. Kini apak lah gaek lo, nak. Jan ang tiru jalan apak, ndak. Kama madok ka sinan malangkah yo, je. Jadi kecek anak sirangkak ko. Lah mati apaknyo ko, lai batuka jalannyo sampai kini. Indak, dek apaknyo mairiang, anaknyo mairiang lo. Di kalian nan mudo-mudo ko, ka bagaul jo istri, baco doanyo. Lai tadanga dek kalian tu? Iyo kan? Ko ndak ado nan takana tu. Samo jo ayam tu. Iyo kan? Ha. Mangko lah gadang parangainyo ndak elok. Cobalah sekarang, di ma narkoba nan tak masuak di Sumatera Barat ko? Di bawah gunuang, di tapi lauik, dalam rimbo. Iya kan? Jadi, kita perlu mawas diri semenjak dari embrio, semenjak dari lembaga, kita harus pelihara yang akan jadi anak itu. Nah, kini nan malaki, Pak, anak-anak ketek, nan ketek-ketek ko, matonyo banyak rusak. Karano diagiah HP dek ayahnyo, nyo main game online. Tu ado lo kini sepeda baterai. Anak ko kelas 3 SD, baru dibagian sepeda baterai nan sakadar Vespa tu, ah. Nyo bawo ka jalan raya, barati apak manyuruah anak capek mati. Sepeda baterai tu ndak tahu ge urang oto, Pak, nyo ndak babunyi. Itu bukan untuk jalan raya. Ha. Sayang ka anak namonyo. Nyo bawo ka jalan raya, Pak. Banyak tajadi mah, Pak. Tu baterainyo ndak tagok, Pak. Acok meledak, bakapiang-kapiang anak, Pak, di ateh sepeda baterai tu. Antah kok iyo ado niaiknyo nak mambunuah jo itu. Balialah sadonyo. Iya kan? Nan bujang-bujang, nan dewasa, pegawai negeri, pegawai BUMN, ambo mangaji ka kantua, tolong sampaian, Pak Ustaz. Banyak karyawan ko judi online. Ah, cakak jo bini lah pitih abih. Sadang polwan, Pak, nyo baka lakinyo, lain caliak, Pak, dapek. Ha. Tu dek ulah judi online. Bu, tingga sikua kambiang tu nyo dabiah dek Nabi, nyo pai salat duha. Istrinyo mamasak. Ibu Aisyah ko mamasak gulai kambiang. Itu ndak tangguang santiangnyo. Urang sadang zikir, tapangaruah dek gulai kambiangnyo tu. Urang zikir di masajik tu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Babaun gulai kambiang Ibu Aisyah ko itu, kecek urang tu zikir lah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di ma urang manggulai kambiang saharum ko bana. Jadi, kalau ado urang zikir nyo iruik-iruik tu angoknyo, Pak, tu tando babaun gulai kambiangnyo tu. Datang lo lah tetangga ka rumah Ibu Aisyah ko. "Ndeh, harum bana gulai ibu, Bu. Rasonyo gulai kambiang yo, Bu." "Iyo tu, Bu Aisyah." "Buliah mintak sapiriang, Bu?" "Buliah." Nyo agiah dek Ibu Aisyah. Sabanyak tu tamu nan datang mamintak gulai kambiang, tingga sasaik se lai. Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humaira. Selamatlah engkau, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan." Jadi Nabi maimbau Ibu Aisyah tu, Bu, ndak namonyo doh. Nyo rancak, kuniang kemerah-merahan. Mukonyo, kalau Aisyah bonjo ko nyo agiah badak Avon. Baru merah mukonyo tu. Iya kan? Jadi kalau apak bini rancak kuniang, imbaunyo Humaira, buliah gadang atinyo. Iko bini itam diimbau lo Umaira. Ndak cocok. Imbau se ka Liang kalau bini itam. Liang, lah masak nasi. Alah masak gulai kambiang awak, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi maaf ambo, ya Rasulullah. Bangko mintak maaf bana. Banyak tetangga mintak gulai kambiang tu, ya Rasulullah. Tingga sasaik se lai, kuahnyo lai agak 2 sendok. Copak takok, a jawek Nabi? A jawek Nabi, Pak? Alhamdulillah, benar engkau. Nan kito sidakahan ka urang tu nan untuak awak. Nan tingga sasaik tu kito makan baduo, sabagian masuak WC lo tu je. Ndak sado jadi darah dagiang tu doh. Atu Nabi tu, Pak. Kalau Muhammad di Tanjuang Bungo, nyo sipak kancah tu mah. Alun mamakan lai tu lah kau agiahan tu ka urang. Iko kandak ati kau je. Nyo sipak kancah tu, nyo ambiak padokok 5 kilo, nyo taban kuali tu. Iko nan ka lamak di kau je. Atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pantas ndak beliau masuk surga? Hanyo murah se maukua diri awaknyo, Pak. Nan ambo curitoan tadi, alah model itu sifat awak. Insya Allah masuak sarugo. Tapi kalau batulak balakang jo itu, masuaklah ka narako. Yalah. Pancikik, mampersekutukan Allah, indak salat. Baa ka masuak sarugo tu? Nan salah-salah sakarajo tu. Ya kan? Nah, ini dia. Ibu-ibu dan bapak-bapak, hidup di dunia hanya permainan. Ya kan? Permainan tu ditentukan ndak di garis start doh, Pak, tapi di garis finish. Tu mangko doa Nabi, "Allahumma inni as'aluka bihusnil khatimah." Akhir hayat yang diperhitungkan. Bukan permulaannya. Akhir hayat itu bisa husnul khatimah kalau kito karajoan nan elok-elok kutiko iduik ko, Pak. Apak nan pakoa, Pak, ndak tobat-tobat doh. Pasti itu nan takana dek apak ka mati. Lah ado curito urang model tu, ambo mato ambo ndak lah mancaliak doh. Urang ko pakoa, ndak sambayang, pareman gadang tu, ah. Atu rumah anaknyo batok rumbio baru, induaknyo ado barasaki. Den tuka tok rumah anak angko yo, jo seng. Tarimo kasih, Biai. Jadi, amaknyo tarago mancari pitih untuak tukang mamasang atok, talatak atok tu di rumah. Pulang kawannyo di rantau maajak bakoa. Pitih ndak ado, hanyo turunan atok tu baliak nyo jua. Itu panyakik ampok ko, Pak, judi ko. Lah abih nan lia, nan jinak dijua. Rupo ndak tobat-tobatnyo doh, Pak, malakik mati. Ha. Jadi, kutikonyo ka mati sangaik payah. Payah kalua angoknyo tu. Kecek urang gaek-gaek, bukaan lotiang jo atok dakek kasuanyo lalok ko je. Babukak lotiang, babukak atok. Kan lah tarang ka dakek kasuanyo tu. Indak je tu. Tibo kawannyo mancaliak. Ado aka cek kawannyo. Den tunggu pai den sabanta je. Painyo ka lapau, nyo ambiak, nyo bali karateh koa cek. Nyo baituang ka kawannyo tu. Mati lansuang, Pak. Tu curito urang pun ndak lah mancaliak dah. Nah. Jadi, benar juga kata Rasulullah, a nan dibiasoan iduik ko itu mambawo awak mati. Jadi, biasokanlah nan baiak-baiak karajo. Itulah, bapak-bapak, panutuik kaji kito malam kini. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.